Una, por todo.
Bien, Toluco. Venga, Toluco, venga. Venga, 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 hijo. No me gusta ya. Los de la primera fila, los de la reventa, les salieron 450. Salen buenas, nada más las dos primeras. Las del Chaparro, o sea, el grupo ya sería el Joker, el Verso, no, y si te vives, se la pasa paseando en el día. Y me dijeron, ese día se los pinches. Nada más se pone a bailar y prende la arena. Me prende madre, la gente ya no sabe de lucha. Me prende la arena con los pinches. ¿Qué dice el chaval? ¿Por qué no le ponen nada? No podemos bailar. ¿Yo qué?
Saga. Porque mi cuate se trompa. Ustedes son referee injusto. Un referee injusto. Papas, buenas noches, papas. No sé si Saga uno, referee. Déjalo, todo porque lo despacio. Pero más rápido. ¡Déjenme mi ídolo, chingada! 1, 2, 3, 4, 5. Dicen que me entienden, pero si cierran. Sí, una vez nos encerró y Ahora ya lo lastimaron, chingado. ¡De Toluco! Papas, buenas unas papas. Papas, buenas unas papas. ¡Saga! Dice que no le dolió. Saga, dice que no le dolió. Ay, mi coche. ¡Córrele, pollo! ¡Uno, pollo!
pinches putazos, griten a sus pinches técnicos. ¡Órale, putos! ¡Ah, juega, señores! ¡Ahí juega! ¡Ahí juega! Estos se callaron los culeros, ya no saben ni qué decir. ¡Son buenos compañeros! Es un referee justo. Un referee colo. Referee justo. Referee justo. Justo y convincente. A ir al mundial. A ir al mundial. Haz paro, Toluco también. ¡No, Toluco! ¡No fría, hijo! Ya me está albureando. Soy pobre pero honesto. Sí es verdad. Muy a Guadalajara. ¿Qué pasó, pinche gordito? ¿Ya te quieres llevar? Yo soy peligroso, Y me lo tienes que recordar, chingada madre. ¡Apenas se puede acordar la mañana! Pobre de mi Toluco. Defiéndelo, defiéndelo. Que me lo madre. ¡Pinche ballena! ¿Quieres un refresquito? La neta sí. ¡Es así!